Christian Solinas at acatau s'apògiu de una parte de su partiu suo chi eris fit in Villa Devoto pro ammaniare s'addòbiu de sa coalitzione de pusticras. In s'ìnteri an nominau su capogrupu nou in Cussizu, Giovanni Satta, ma mancaban Stefano Schirru, Piero Maieli, Fabio Usai e su capogrupu dimissionàriu Franco Mula. Mancabat però peri s'assessore a su turismu Gianni Chessa, chi no at mai pòtiu bajulare s'idea de Solinas de che lu bocare dae sa Giunta in ocasione de su rimpastu in Sant'Andria de s'annu passau. A custu s'annanghet sa chistione de su finantziamentu de s'istàdiu nou de su Casteddu e sa tapa casteddaja mancada de sa Copa Amèrica, ue s'assessore est abarradu solu, chentza s'apògiu de su presidente. De su restu s'ischit chi Gianni Chessa si diat cherrer candidare a sìndicu de Casteddu si Paolo Truzzu diat detzìdere de si candidare a sa presidèntzia de sa Regione pro su centru-destra. Como, duncas, si depet isetare a s'addòbiu chin sos àteros cussizeris de magioràntzia, isetande cussu chi an a fàghere in Cussizu regionale ma chi galu est a detzìdere. Cumpartian in una chat de Telegram sas esperièntzias chin armas biancas a salve o a àghera cumpressa, ma peri chin esplosivos chi provaban e batian a iscola puru. Sa politzia postale e sa Digos at indagadu a oto minorennes in sete tzitades italianas. Ùnicu indagadu sardu, unu zòvanu tataresu, oje magiorenne, chi depet rispòndere de violatzione de sa leze supra sas armas. Segundu sas indàgines, su pitzinnu in Telegram at nadu de àere impreadu unu liputzu. In s'ìnteri de sa percuisitzione domiciliare però at decraradu chi cussu liputzu non bi l'aiat prus e de àere iscritu de s'arma pro balentia ca, cando l'at fatu, fit vìtima de bullismu. S'àtera percuisitzione, fata in Sardigna, in su 'e Nùgoro, at pertocadu unu pitzinnu de Milano chi fit in vacàntzia. In sas chat, sos pitzinnos faveddaban de pistolas batias a iscola pro istròchere sos film americanos, liputzos in butzaca, esplosivos fatos in domo, ma an fatu peri chat pro si cussizare a pare supra comente fàghere sas molotov o àteros ordinzos esplosivos. Como sas indàgines an a nàrrere si dae sas paràgulas sun colados a sos fatos, ma in sas percuisitziones sun essias a campu armas giocàtulu, tirapunzos e liputzos. Sa Regione e sos sindacados si sunt postos de acordu supra sa RAR, sas resursas regionales in annanta, pro su reconnoschimentu de un'aumentu a sa paga de su personale ospedalieru de assignare cunforma a progetos obietivos apòsitos pro su potentziamentu de sas prestatziones e sa minimada de sas listas de isetu. Su dinari a disponimentu, oto milliones de euro, est istadu partiu intre sas ASL e sas aziendas ospedalieras segundu paràmetros cumpartidos chin sos sindacados, pro chircare de favorire sas sedes ube oje mancat prus personale o ube su traballu est tropu rispetu a su personale, at nadu s'assessore regionale a sa Sanidade Carlo Doria. Pro Nùgoro, chin su Santu Frantziscu, tertzu polo de sa sanidade ospedaliera in Sardigna, chi oje est in dificultade pro sa mancàntzia de personale, Amus postu a disponimentu unu virgola oto milliones de euro, su tantu prus mannu, pro dare a sa ASL su dinari adeguadu a sas netzessidades. In prus a s'acordu supra sa RAR, sa Regione at cuncordadu chin sos sindacados fintzas s'istitutu cuntratuale de sa prestatzione in annanta de su personale, chi an a firmare in custas dies, ue si reconnoschet un'incentivu prus artu pro su personale in servìtziu in sos prontu sucursu e in sas istruturas de sos dipartimentos de emergèntzia e urgèntzia. In Sardigna sas aziendas innovativas novas sunt prus pacas rispetu a su duamiza e bintiduos. Semus faeddende de aziendas zòvanas tecnològicas chi potentzialidades mannas de crèschida chi ant pro ogetu sociale mescamente s'isvilupu, sa produtzione e sa commercializatzione de unu produtu o de unu servìtziu de valore tecnològicu artu. In sos primos tres meses de su duamiza e bintitres in Sardigna resurtan ativadas duchentos e unu impresas, dechesete in mancu rispetu a su matessi perìodu de su duamiza e bintiduos. A livellu natzionale sas aziendas ativas sun batòrdichimiza trechentos trintatres in mancu rispetu a sos primos tres meses de s'annu passadu. A livellu provinciale sun novantases in Casteddu, sessantachimbe in Tàtari, Gaddura, binti in Aristanis e Nùgoro. Sos datos s'acatan in s'anàlisi fata dae s'Ufìssiu Istùdios de Confartigianao Impresa Sardigna, chi mustran comente sas ideas imprendidoriales in Sardigna non mancan e sas impresas zòvanas prus minores dan cara meda a sas potentzialidades de su mudamentu. Su presidente regionale de Confartigianao, Fabio Mereu, sutalìniat chi prus de mezorare, Custas aziendas sunt prontas a isperimentare sos produtos o servìtzios issoro innovende su protzessu produtivu, impreende materiales novos, perfetzionende istrumentos esistentes. resistentes e dispositivos tecnològicos avantzados. Sos insegnamentos semper atuales de Don Milani supra su valore de s'iscola comente istrumentu pro bocare a pizu e apretziare sos talentos de sos pitzinnos, mescamente sos prus dèbiles, ma peri su valore de s'istrutzione pro gherrare contra a sa criminalidade e a sas màfias chi mudan die pro die, ma chi galu oje sun bivas e prus fortes de prima. Sunu sas paràgulas de Don Luigi Ciotti in bìsita eris in Nùgoro pro ammentare sa figura de Don Lorenzo Milani a chent'annos dae sa nàschida, pronuntziadas in s'ìnteri de un'addòbiu chèrfiu e organizadu dae sa Diòcesi de Nùgoro e Lanusè. Pro prus de duas oras in su Teatru de Santu Zoseppe, su fundadore de su grupu Abele e de Libera at negossiadu chin su pìscamu, Mussennor Antonello Mura, e rispostu a sas dimandas de su pùblicu, Intre sos temas tratados su sentidu de sos zòvanos de èssere pagu adeguados, su disacatu ambientale chi est peri disacatu sociale, sa presèntzia de Deus ue b'at suferèntzia, e su meledu supra sa vocatzione de s'iscola, traichia cando no aparisat sas diferèntzias sociales, diventende un'ispidale chi curat sos sanos e che bocat sos malàdios.